Nos vai a falar de a presenza de Valle Inclán polas terras de Ribeira, o insigne escritor ourensán, autor de Luces de Bohemia, Comedias Bárbaras, Tirano Banderas ou Divinas Palabras, ocupa esta conferencia de hoxe na que se relatará de Valle Inclán a estreita relación con o municipio de Ribeira. Un vínculo descoñecido para a maioría da xente e que nos deixará seguramente que a ninguén indiferente. Para o que non coñezca a Antonio Jesús, el pois, é palmeirán, licenciado en Historia da Arte, licenciado tamén en Museoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, investigador e director do Museo Valle Inclán da Pobra, é unha das persoas que máis coñece a figura e a vida, a escritura e a traxectoria do escritor estreitamente vinculado á Pobra do Caramiñal e a Arousa tamén. E nada, pásolle a palabra e nada, ten a palabra. Pois, moitas grazas. Bueno, boas tardes a todas e a todos por acompañarnos nesta tarde e vamos a facer unha proxección comentada, aínda que como ven sempre teño acompañado de papeles e papeles, pero ao final é máis cómodo, verdad, facer a conferencia acompañada polas imaxes, porque isto vai a producir varias cousas. Por un lado, rompe o encorsetamento do discurso que poda botar un profesor de historia ou de historia da arte, e por outro lado vai a deixar portas abertas, fiestras abertas, para que vostedes podan preguntarme despois. Entonces, todas esas curiosidades, porque do que se trata nun ciclo é que unha persona que estudia, que investiga, que intenta identificar, localizar información sobre un determinado tema, a comparta á sociedade. Entonces tamén hai que facer atractiva á sociedade, penso que así o faceremos mellor, incluso con unha serie de recursos, estaba comentando con José María, don Ramón de Valle Inclán, igual que doña Rosalía de Castro, son os autores de finais do século XIX, no caso de Valle Inclán hasta 1936. Entonces, temos uns santos do lot que salen nas fotografías sempre en blanco e negro. E os santos de vez en cando hai que actualizalos, sobre todo para que a xuventude tamén vexa que son autores contemporáneos. Ás veces a imaxe nos pode distanciar, pois vamos a facer tamén un happening, si queren vostedes, un show con esas fotografías antiguas para darlle máis vida a Ramón de Valle Inclán. Bueno, como ven vostedes, a conferencia quise titular A presenza dos Valle Inclán polas terras de Ribeira, en plural. Porque Ramón de Valle Inclán efectivamente é un autor de fama e prestixio internacional, está traducido que sei, vamos, a 35 idiomas do planeta, pero antes de él hubo devanceiros, todos vimos alguén. E no caso de Ramón de Valle Inclán, ese alguén tamén está vinculado con Ribeira. O primeiro dos antepasados de Ramón de Valle Inclán é o seu avó, Carlos de Valle Inclán, puxen Carlos Valle para abreviar. Carlos de Valle Inclán, avó do escritor, casa con Juana Nepomucena Bermúdez, a dona da Torre de Bermúdez da Pobra. Quédanos claro polo nome da torre de quen era a torre, non era del, era dela, Torre de Bermúdez. Vale? Se pudo impoñer, digamos, a esa costume que había todavía hasta os anos 1973, 75, de que o marido se facía cargo tamén co nome das propiedades. Ela era a que tiña en ese momento a Torre do Caramiñal, como se intitulaba, e era un personaje que empezou facendo carreira militar, que en 1816 se casa no Caramiñal con Juana Bermúdez, e a partir de entonces empeza a ter a súa descendencia na Pobra, algunha tamén en Compostela, porque tamén vivirá en Compostela. E este señor é liberal, o que supón ser liberal no século XIX en España, ou en Galicia, se o queren vostedes. E ten problemas despois de que os ceñuhijos de San Luís, invitados por Fernando VII, terminasen ca Constitución de Cádiz, o inicio das Cortes derivadas da Constitución de Cádiz, e el como liberal ten que fuxir. A donde fuxe? A Portugal, o país que temos inmediato, a donde fuxían os arzobispos de Santiago cando hai unha revolta, a Portugal. Porque o temos vinculado co Concello de Ribeira. Bueno, este é un cuaderno manuscrito que conserva Xaquín del Valle Inclán, o neto que colabora con nós no. museo porque aporta toda esta información novedosa. E neste manuscrito, que el titula Compendio de mi marcha por Portugal, causa que motivó mi emigración en el año de 1827 al Reino de Portugal, dinos que se formou unha causa por un asesinato que sucede no Carballiño, que el era o mando desa forza do exército que estaba responsable da xente que estaba con el, e que en aplicación da lei el se tenía que, aínda que era inocente, dice, se declara inocente, aínda que son inocente me van a trasladar como mínimo aos presidios de África, que era o peor destino que podías ter. Entonces emigra. E logo, por todo o que ve dicindo, polo que opina de los realistas, polo que opina dos conservadores de España, polo que opina da traición de España a Portugal, tendo deixado entrar as tropas napoleónicas no primeiro momento, concluímos efectivamente que liberal. E como liberal logo tamén intervirá no que logo serán os concelleiros. Na época del non son concelleiros, son regidores, son outro tipo de denominacións, na Pobra do Caramiñal. Empeza a facer política tamén na Pobra do Caramiñal, pero que incumbirá aos dous concellos. Pero como estamos en Ribeira, lles quise mostrar esta primeira páxina. Voulles a ler directamente. Nos vamos a quedar ca terceira páxina e ustedes van a ver que el 19 de junio, as dúas últimas líneas da terceira páxina, el 19 de junio de 1827 salí de mi casa con dirección al Reino de Portugal. Ese día fatal, ese día de eterna memoria, fue el que destinó mi mala suerte para separarme de una esposa que amo y de cinco hijos que con no menos vehemencia amaba. Salí pues a las 10 de la noche, eligiendo esta hora no solo por ocultar mi persona a la vista de los que pudiesen perjudicarme, sino para poderlo hacer con menor dolor, estando a esa hora entregados al sueño los hijos que por una injusta persecución, iba a dejar. Mi mujer llegó a la puerta a despedirme y un tierno abrazo y dulce adiós dio fe de nuestra separación. Salí con un amigo para el puerto de Palmeira, en donde debía embarcarme. Luego que llegamos, enténdese, al puerto de Palmeira, se marchó mi amigo, que ya murió, y en la lancha encontré a don José Mariño, teniente, y a la señora de don José Bernardino de Leira. Después da celebración oficial, salen pola noite e nos ve describindo como van fuxindo de canta embarcación atopan polas rías de Galicia hasta xirar e entrar xa por Camiña. Vale? Claro, nos fala de dúas personas que van con el e nos fala que sale do porto de Palmeira, non do porto da Pobra. No porto da Pobra estaba a ayudantía de Marina. Teríamos un problema cos carabineros. En Palmeira non estaba a ayudantía de Marina, pero Palmeira tiña unha ventaja, que tiña un tráfico moi fluido co reino de Portugal pola venta da sardiña. Aínda que en este barco lle chama lancha, pero logo tamén nos dice que hai camarotes, por eso está la señora de Juan Bernardino de Leira. E curiosamente, o outro amigo que cita é un personaje moi conocido para a historia de Palmeira, José Mariño. Porque José Mariño é nin máis nin menos que don José Manuel Mariño y Faxardo. É un facendado de orixe fidalgo, veciño do lugar de Figueirido, na feligresía de San Pedro de Palmeira. E está casado en Santa María Antiga do Caramiñal con doña Nicolasa Fernández Nicola, vecina da Pobra do Leán. E o escudo da súa familia é o escudo que foi trasladado ao Pazo de Otero Goyanes, de Ribeira. Vale? É dicir, marcha con un fidalgo. Xa nos empeza a dicir un pouquiño que a familia non está tan caída en desgracia. Logo saberémoslo porque pasa varios anos en Portugal, ao principio con moi boa vida, diríamos que como turista, máis que como exiliado. Entonces, bueno, digamos que esa causa é un memorial, un resumo exagerado a veces das penalidades, porque hoxe en día sabemos, por outra documentación, que o que estaba perseguindo era o indulto da reina gobernadora. E o consigue. Vale. Ese é o primeiro antepasado de Ramón de Valle Inclán. Contactos xa con Ribeira. Vamos ao pai de Ramón del Valle Inclán. Como se chama Ramón del Valle Inclán? Ramón del Valle Inclán Bermúdez. Isto traerá moita confusión cando logo don Ramón del Valle Inclán Peña, que será escritor famoso, empece a xogar coa identidade do seu pai. Ramón del Valle Bermúdez, Ramón del Valle Inclán, nace na Pobra do Deán en 1823 e fallece en Vilanova de Arousa. E este personaje creemos que é no que se basa Ramón del Valle Inclán para facer ese xogo de ficcións cando crea a biografía paralela. Todos temos unha biografía real, que é o noso carné de identidade, os nosos papeles médicos, e outros unha biografía ficticia, cando son importante para que sirva o Sálvame Deluxe, para contar chollos e chollazos cas que vou vender entrevistas ou cos que vou aparecer na prensa na época de Valle Inclán. Vale? Bueno, Ramón del Valle Inclán Bermúdez é regionalista, é compañeiro de Manuel Murguía, se conocen personalmente, intercambian libros, se dedican libros, e dende as bandas arousás do Barbanza e do Salnés realiza exploracións de campo, sai ao monte e informa dos seus achádegos arqueolóxicos a Manuel Murguía, porque Manuel Murguía está escribindo a historia de Galicia e el é un dos informantes, tanto no Salnés como no Barbanza. No Barbanza, recordemos, vamos a verlo agora, o descubrimento do dolmen Axeitos, o descubrimento de o que lle chaman minas, mamas, na zona de San Alberto, o descubrimento de algunha pedrafita. Si vamos para o Salnés, a visita ao castillo de Lobeira, por exemplo, ou a visita dos petroglifos que non atopan Cambados. Aquí temos unha das cartas que nos interesa. Por eso Valle Inclán viña logo a Ribeira e que o seu avó se viñera, xa a conocía. E o seu pai tamén, Carlos del Valle Inclán, informa nesta carta da descuberta dun dolmen intacto no lugar de Axeitos e nos dice que popularmente le chaman a Casa do Mouro e que a carón dela hai un petroglifo de zoomorfos, poden ser bóvidos, ovellas, non son, ou cápridos, non está moi claro. Bouza Brey cando logo estudiou nos anos 20 do século XX estaba moi erosionado. Pero sabemos tamén o nome popular, le chamaban a Pedra del Gato. E firma a carta, pois, como ven aí na Pobra, o 7 de setembro de 1866. O pai de Valle Inclán é quen descubre o dolmen de Axeitos, cousa que ao mellor desconocíamos. Como lle comunica na carta? Pois é unha carta moi bonita e moi descriptiva. Un segundiño que vamos a ler en parte. Temos que tendas, non. É que teño tratadas varias cartas precisamente, non? Entre la Puebla y el cabo de Corrubedo, a una legua aproximadamente de ambos puertos y a poco más de un cuarto de legua de la laguna de Carregal, donde la tradición de los pueblos inmediatos supone haber existido la ciudad de Valverde, he tenido el gusto de hallar el día 30 último un dolmen perfectamente conservado, que non era normal nin daquela nin de hoxe. Está situado a la falda de una colina y muy inmediato al lugar de Axeitos, de la parroquia de San Martín de Oleiros, y en una heredad de Juan Manuel Martínez, labrador del indicado lugar. Forman sus paredes siete piedras que lo cierran por todas partes. Vamos a poñelo mentras que lemos a cartiña, e así vamos vendo a descripción, porque o conservamos tal cual o veu. Forman sus paredes siete piedras que lo cierran por todas partes, dejando tan solo por el oriente el vano de una puerta por donde puede entrar una persona cómodamente. Sobre los tres puntos de apoyo, que son las tres piedras principales colocadas al norte, al sur y al oeste respectivamente, descansa la que sirve de cubierta, la cual tiene de largo de norte a sur 19 cuartos, 54 de circunferencia, cuarta y media de espesor en la parte más gruesa y poco más de una cuarta en la parte más delgada. Como vemos, é moi preciso á hora de describir. E como vemos na época do pai de Valle Inclán, sabémoslo tamén por Bautza Brey, e sabemos os que vivíamos aquí en Ribeira cando éramos mociños pequenos, que subíamos por Fións arriba hasta chegar ao dolmen de Axeitos en excursións, que o dolmen perdeu parte da terra que o rodeaba, o sea, as pedras están máis no aire, antes estaba máis cuberto, vale? Todavía máis na época do pai de don Ramón. Bueno, e sigue comentando todo o demais, vale? Dice que probablemente se conservó con la tapa porque su dueño lo utiliza para secar maíz, habas y otros frutos sobre la piedra que le sirve de techo y convirtiendo su interior en estercolero. La misma celeridad de lo que lo revisen las consejas de la aldea acabará por serle funesta, pues cuentan que desde aquel sitio que llaman la Casa do Mouro hasta la Piedra del Gato, a pedra que estaba moi próxima, que tiña os petroglifos, que está a poca distancia, hay un tesoro, y es probable que ni el miedo a un moro que lo guarda, ni los toneles de venenos que lo suponen rodeado, ni todos los prestigios de encanto, basten a contener más tarde o más temprano la codicia de los naturales. Claro, desde o século XVII levábamos destruindo dólmenes en Galicia, na búsqueda de presuntos tesouros. Outro fito que descubre o pai de Valle Inclán e que tamén temos perdido é a descuberta de menhires en Balteiro, é dicir, cerca de Oleiros é da lenda da cidade asolagada de Valverde. A carta é, como ven, de novo, en este caso, o 22, é máis avanzado mes de setembro de 1866. E se leva unha sorpresa. También aquí hay menhires y quién sabe los que habrá y las preciosidades arqueológicas que aquí se hallarían si este país, con administraciones menos estúpidas, fuesen objeto de asiduas e inteligentes exploraciones. Ayer, después de algunos días de paseos infructuosos, he tenido la satisfacción de hallar una hilera de piedras célticas no lejos del dolmen del que dio usted noticia, en el lugar de Balteiro, de la misma parroquia de Oleiros, y a la falda de un montecito derivación de la cordillera de Barbanza. Su dirección es de oriente a occidente y se compone de 18 piedras. No sé si en algún tiempo habrá tenido más. En la actualidad solo 7 se conservan en pie y de las 11 restantes están allí tendidas. Son toscas, sin que se advierta en ellas ninguna obra de pulimiento, y lo mismo en su forma que en su aspecto, que presentan a la vista el conjunto de las que están derechas, iguales a los dibujos que he visto de esta clase de monumentos. Porque o pai de Valle Inclán, igual que Murguía, recurren á bibliografía francesa, porque en Europa estaba máis extendido, Francia, Alemania, estaba máis extendido o estudio da arqueoloxía da prehistoria, vale? Por eso fai referencia aos libros, cuyas distancias no he medido, como tampoco las dimensiones de las piedras, ni el espacio que ocupa toda la hilada, porque de ya era muy tarde cuando las he descubierto. Tengan vostedes en conta que non había máis camiños que camiños de animal. Pero sí que sabemos que existían tres todavía en 1916, aínda que ahora as perdemos. En 1916, Jaime Solá, en el Olimpo Céltico dos Picos de Barbanza, nos di, perdón, en 1917, nos dice: avanzamos por la sierra, descubrimos tres piedras enhiestas como mástiles clavadas en la misma meseta donde pudo estar la población sagrada de los celtas. No son altos menhires como los que pueblan las amplias llanuras irlandesas. Pueden ser piedras fitas, pueden ser alineaciones que limitasen algún paraje. Ramón del Valle Inclán, se xa estamos do pai, Ramón del Valle Inclán é unha persona, como quen lle está falando a vostedes, que nace na Ría da Lousa, no meu caso no Barbanza, con familia en dúas bandas da ría, no Salnés e no Barbanza. Pero Ramón del Valle Inclán, unha vez que deixa de ser neno, unha vez que fai os seus estudios e que se vai a Madrid para a Bohemia, que xa digo a vostedes que a Bohemia non era o botellón, a Bohemia había que pagársela, e a Bohemia eran cenáculos de artistas, donde sí se bebía, sí se tomaba café, pero sí se tomaban boas merendas, ou se iba a Aranjuez de excursións a tomar unhas boas comidiñas ao lado do río, porque se xuntaban o que logo foron os escritores intelectuales políticos de décadas posteriores. E no ano 1893, cando regresa da primeira viaxe a México, el declara: México me hizo escritor, descubre o modernismo. Valle Inclán será coñecido por dous géneros literarios como maestro internacional. Como narrador, Ramón del Valle Inclán. Como poeta, Rubén Darío. A diferencia, Ramón del Valle Inclán en Galicia está baixo unha pedra no cementerio de Boixaca e Rubén Darío está na catedral da capital de Nicaragua. Empezamos a ver xa como valoramos aos nosos, verdad? Cando el ten fama e se cansa un pouco da vida madrileña, ven para Galicia. E puxen esta data, 1912-1925, porque para nós, para os galegos, é un período moi importante. Aqueles de vostedes que revisen o que don Ramón de Valle Inclán fai, e sobre todo o que publica e edita en estos anos, é o mellor do que escribeu ao largo de toda a súa vida. E é o momento no que escribe máis títulos, tanto en Cambados como na Pobra do Caramiñal. De eso debemos de sentirnos orgullosos. Madrid, sí, Madrid ofrecía o cargo de profesor na Escuela de Bellas Artes, pero, perdonen ustedes, para don Ramón, qué rollo. Para escribir me veño para Madrid. E vamos a romper un tópico, perdón, para escribir me veño para Galicia, e vamos a romper un tópico. Nin en Cambados nin en na Pobra está solamente no verano, é máis, moitas veces non está nos veranos, está nos invernos e nos outonos, que é cando facía as excursións. Por eso vamos a ver con gabardina na culota, porque era cando se iban facendo excursións. Non había o turismo de hoxe en día que le gusta achicharrarse ao sol. O normal é facer camiñatas ou na primavera ou no outono, ou no inverno, como no mellor dos casos. Ben, aquí teño as residencias que utilizou. É verdad que no ano 1912 escribe Victoriano García Martín, como saben ustedes, un descendiente de cataláns que vivía na Pobra, tamén moi vinculado coa Pobra, se nombrou o día de toma de posesión de José María como cronista de Ribeira, foi a persona que lle lembrou e lle subiu un pouco o nivel á promesa do ministro Gasé Chinchilla, que non sabía si lle prometera a Ribeira, Sevilla ou que. Entonces Victoriano García Martí foi esa persona que lles dixo, no, hombre, para non cometer un error vamos a poñer o nombre de ciudad. Se poñemos villa e prometemos ciudad vamos a quedar fatal, se non poñemos, vale, este Victoriano García Martí. Ben, en 1912 Valle Inclán lle escribe cuánto lamento no poder haber ido a la Puebla como era mi esperanza y mi ilusión al dejar Madrid. No pierdo todavía las esperanzas de pasar allí mis días y es más, de recuperar unas piedras blancas y acabar mi vida ahí. Vale? É dicir, sabíamos que antes de Cambados quiso ir para a Pobra. Ahora o sabemos por unha nota manuscrita que está na colección de Joaquín del Valle Inclán, que pronto se incorporará tamén ao museo, e que simplemente dice alquílese a cualquier precio Colo de Arca. Colo de Arca cal é? É a terceira imaxe pola liña superior. Pero Valle Inclán, este Valle Inclán que o franquismo e a ditadura nos mandou que era pouco menos que un mendicante, que un pobre, e que tuvo épocas de estreitez, como podemos ter todos ao largo da nosa vida, ser pobre non é ningunha desgracia. Valle Inclán non usaría o que usamos nós, non vai a un piso de alugueiro, a donde vai é a unha casa como esta casa del Palacio de Fefiñáns, da familia Cabanillas Esporsas. Cando vai á Pobra, tiña a Torre de Bermúdez, pero con un problema, a vendera en 1898, e o industrial o Jorge Pi que lla compraba nin lla quer vender, nin lla quer alugar. E o terceiro sitio era esa casiña que se ve ao fondo, que no fondo era un pazo, entre o millo, que era Colo de Arca. Colo de Arca que era? Era o pazo pola liña da súa nai dos Montenegro. A súa nai era dos Montenegro e era dese pazo. Pero tamén estaba arruinado, por iso dice a cualquier precio, porque pensaba xa que o tiña que arreglar. Que fai? No ano 1915 empeza a querer vir para o Barbanza e lle encarga a Tanis de la Riva, Estanislao Pérez Artiño, como saben, despois sería presidente da Diputación da Coruña no 35 e no 36, e lle encarga que alugue o Pazo da Merced de novo a cualquier precio, e o atopou feito unha pocilga. Era un pazo semi-abandonado porque os propietarios estaban en Pontevedra, na Coruña. Donde estuvo? En ese edificio que teñen na fotografía inferior á dereita, segundo ven vostedes, a Hostal Vista Alegre ou Hostal Ferro. Aí estaban no 1915 e no 16, mentras limpan a finca e restauran o pazo. O Pazo da Merced se ve aí abaixo, aí residen desde o ano 1917 hasta a primavera do ano 1921, e non é verdad que se marchase por non poder pagar o alugueiro. Hoxe sabemos polas notas da súa muller, por doña Josefina Blanco, que era quen realmente a que levaba a administración. Don Ramón se nota que tiña bastante ca literatura. Sabemos que a Merced era unha gran fonte de ingresos para Ramón del Valle Inclán. Non sei se saben vostedes que un catedrático de universidade en Madrid ganaba 10.000 pesetas ao ano. Valle Inclán na Merced ganaba 15.000 pesetas ao ano. Solamente ca explotación agrícola, aparte dos seus libros. Cuidado ca pobreza. Un pobre non viste de botines, non viste de traxes, non usa capas, non usa bastóns, etc., etc., etc. E sobre todo non aluga pazos, aluga casas. Cando deixa a Merced, xira para Villa Eugenia, a filla dunha descendiente de García Chinchilla, dese ministro que fixo con declarar Ribeira como cidade, Villa Eugenia Gasset. E aí vive desde aproximadamente maio do 21 hasta 1900, imaxen propia de Galicia que no fondo é unha definición do século XIX e principios do XX. Fíjense, isto que está abaixo é unha pintura de Camilo Díaz Valiño, o pai de Ixar Díaz Pardo. O mismo dolmen nos aparecería na portada do boletín Nós, por poñer un exemplo. E no mismo dolmen nos aparecería na portada da colección da editorial bueno, de Anxo Casal. É dicir, o dolmen en ese momento é a imaxen prototípica ou a imaxen símbolo, sin rodeos, da cultura de Galicia e de Galicia, do pasado áureo de Galicia. Ben, aquí temos o Casal da Merced, desde donde realiza excursións, como dixen, á Curota. Quero facer, cada vez que falo da Merced, dá igual o foro onde sexa, se incendiou no ano 83 e estamos no 2026, pasaron 50 anos, pasaron todos os colores políticos polo Concello, leyes que a protegen existen, pero voluntade de aplicar a lei ningún, nin dos do pasado, nin dos do presente. E falo abertamente porque se conservan panfletos desde o BNG no 83 hasta o ano 90 e 95 polo PSOE e por los pactos de paces del PP. E agora temos un cuatripartito. É dicir, dá igual quen gobierne este país, ten un problema. O que dicía José Napoleón, é un país con leyes, pero los españoles non as cumplen. Ben, en esta finca, por que é importante? Fíjense vostedes, todos os edificios nos que viviu Valle Inclán son un monumento nacional ou ben de interés cultural, agás a Merced e Villa Eugenia. E curiosamente, aí é onde escribe obras cumbres da literatura. Nos vamos a quedar con Divinas palabras, tragicomedia gandea, e Los cuernos de Don Friolera, que é o primeiro esperpento, e con Luces de Bohemia, que transcurre en Madrid, pero está escrito na Pobra. É dicir, as obras polas que Valle Inclán é conocido no século XXI foron escritos en Galicia, en ese edificio que hoxe é unha vergoña de ruína. E falar de Valle Inclán e de doña Josefina Blanco. Vamos empezar a andar xa por Ribeira, pero estas son as personas que visitaban Ribeira. Doña Josefina Blanco, que se está recuperando agora, era unha actriz importante, da compañía de teatro máis importante de España e de Iberoamérica, a de María Guerrero e Fernando Díaz de Mendoza. Pero ela decide, en Cambados, coincidindo con ese ano 1912, decide deixar o teatro. O declara Victoria Kent, persona para nada sospeitosa de conservadora, porque, como saben vostedes, esta xornalista logo foi diputada polas esquerdas. E lle dice doña Josefina que el papel de una mujer tiene que ser criar a su familia. E le dice doña Josefina a outra cuchara de outro color distinto: es que siempre me daban el papel de ingenua y yo quería hacer papeles más serios y no se me daban. Pero no fue mi marido quien me ensombreció. Es más, yo soy la correctora de los textos de mi marido para llevar a imprenta. O que facía o notario. Vale. Valle Inclán, ese señor que temos aí, pois como ven vostedes, está na Merced, non porque lle diga eu, sino porque se conserva esa fotografía que lle envía unha das súas fillas e está fechada na Merced no ano 1921. E ao lado é o estudio que por desgracia se perdeu cando se incendiou a Merced. Por eso se ve reflejada a galería. Como son director do Museo da Pobra, oficialmente é o único museo Valle Inclán, legalmente o único museo Valle Inclán, aínda como saben hai outra institución que usa o seu nombre, verán ese mismo mobiliario que foi incorporado fai un ano e medio por donación da familia. Entonces, este mismo decorado onde está don Ramiro Valle Inclán escribindo ou lendo, posando para a prensa, o teñen vostedes ben preto. Mercé, don Ramón escribe Divinas palabras, tragicomedia da aldea, e que está na aldea, están pos barcos. Pero nos olvidemos dos localismos, porque Valle Inclán o dio neto, deixemos o privilegio. da ficción, da creación, da invención, da literatura. Non é un autor de guías turísticas, non é un autor de páxinas locales, é un autor internacional que colle toponimia do Salnés e do Barbanza e de máis alá e o mistura, e colle personajes do Salnés e do Barbanza e de máis alá e o mistura, e crea unha cousa distinta que se chama obra de arte. Ben, Divinas Palabras é un dos grandes éxitos de Ramón del Valle Inclán e Ramón del Valle Inclán está na Merced. Nos consta que foi un éxito de popularidade. Van pintores argentinos a pintalo a Merced, van pintores de México a pintalo a Merced, vai un pintor catalán, Briada, a pintalo a Merced, veñen xornalistas, pero os veciños do Barbanza, aquí teñen vostedes algún veciño de Ribeira, obviamente, deciden facer un homenaxe, sin político e sin santo, homenaxe para un artista. A festa do homenaxe de Valle Inclán na Crota, que tuvo lugar en setembro de 1919. Segundo nos din as crónicas xornalísticas, escollín a de La Voz de Galicia e a de Faro de Vigo, que cubría moitísimo a zona, e nos dicen, nunca mellor dito, que foi unha festa. Na foto hai aproximadamente unhas 100 persoas, pero os xornalistas coinciden en que hubo máis de 300, subindo pola cuota arriba, con cestas de comida, con gaitas, con pandeiros, agás don Ramón del Valle Inclán, que era homenaxeado, vai en carro. Vale? E ao lado temos a don Victoriano García Martí, e temos a un Gasset, etcétera, etcétera. Bueno, esa romería explícanos por que o busto de Valle Inclán está onde está. Porque cando o busto de Valle Inclán foi censurado no ano 1954 de Pontevedra, palabras textuales do alcalde que nos lo regala, se lo regalamos a la Puebla, porque donde está Valle Inclán en Pontevedra es el mejor sitio para construir una pajarera, é dicir, censura pura e dura, non había en Pontevedra máis terreno que donde está Valle Inclán pero é que era unha obra ademais de Prieto Couselo, que estaba sinalado como rojísimo e se destruiu toda a súa obra en Galicia, vale? Entonces, por eso o busto está na Curota en este sitio, porque o busto está instalado no sitio donde se fixo a romería do ano 19. Non por causas políticas, sino porque, volvo a dicir o mismo, a romaxe sin políticos e sen santos, na Galicia rural de principios de século, tuvo lugar aí nun setembro de 1919, na Curotiña. Como nos dice Valle Inclán, esta foi un pouquiño frases del, quitadas da lámpara maravillosa. Quen sabe do pasado, sabe o porqué. Xa sabemos por que está a estatua de Valle Inclán aí. Como vemos, tamén sube en outras datas indeterminadas, pero como dixen no inverno, aí o temos con un abrigo ou unha gabardina. E hai xente que leva paraugas. Sabemos cando fallece que recorría o Barbanza, os Forcados, o Rubedo, en busca de restos celtas, e que logo se subía aos Penedos de La Voz de Galicia. E don Ramón del Valle Inclán, bueno, é unha pena, se nos perdeu parte do texto. Don Ramón del Valle Inclán viaxa logo ao dolmen que descubrira o seu pai. Isto ten que ocurrir en torno ao ano 1921-22. As persoas que están sobre o dolmen, fíjense que o dolmen está como coberto por terra abaixo, terminará caendo por falta de terras para quitarlle a estabilidade ás pedras. No dolmen, unha cousa que hoxe non deberíamos facer é un delito, pero que na época non está recoñecido que era malo para un megalito. Temos a Valle Inclán acompañado detrás ese señor de sombreiro, Victoriano García Martí, escritor, posto de pé Gerardo Gasset Neira, escritor, e tumbado Santiago Tato, o farmacéutico da Pobra. Aquí se tuvo un pequeno error don Carlos García Ballón porque o identificaba como industrial de Vilagarcía. Non, é Tato, o farmacéutico. E Valle Inclán, despois de visitar o dolmen, perdón, xa antes de visitar o dolmen, publica esta preciosidade que se titula Karma. Non o vou a ler todo, é unha declaración de como el quer ter sucesión familiar, de como quer transmitir unha calidade á súa familia. Nos dice que está nun lugar retirado, dice como un eremitorio, e que está no priorato da Merced, porque a Merced antes de Pazo foi priorato. E nos concluye dicindo que quer facer a súa casa murada de pedra de Barbanza e que un día decora hiedra sobre o dolmen de Valle Inclán. É dicir, o dolmen está presente tamén nos textos literarios, pero o temos fotografiado con el. Vale?. Tamén en menhires, y quién sabe los que habrá y las preciosidades arqueológicas que aquí se hallarían si en este país, si as administraciones menos estúpidas, fuese objeto de asiduas e inteligentes exploraciones. Non vou a seguir lendo a carta. Son moitas as cartas do pai de Valle Inclán. Pero que está facendo Valle Inclán escritor? Seguindo todo aquelo do que falou o seu pai, si se dan conta. Porque eu non tuve máis que xuntar as cartas cas localizacións. Desapareceron os menhires de Balteiro, pero conservamos o menhir que se chama menhir de cristal en Bretal. Non sei se saben que eran 11, aproximadamente eran 11 a 12. Este é o que se conserva, e se conservou porque tiña as cazoletas, é dicir, as coviñas, e tiña esas franjas laterales de control do cambio do sol, e por eso se salvou. Os demais acabaron facendo de pechado para un pozo. E o que está ao lado é un dolmen que descubriu este servidor preto de Campelos, no Monte dos Torros. Problema, que comuniquei ao Concello, non se comunicou a Patrimonio e, mentras tanto, o propietario pide licencia para construir. Cal é o problema? Un político non pode dicir que non si non está protexido polo plan de ordenación municipal. Como se estaba en tránsito de negociar a incorporación deste novo menhir, por desgracia se perdeu. Queda un cachiño no parque periurbano de San Roque, pero é un cachiño porque, si se dan conta, tiña 2 metros de altura. Ese señor que está medindo era o escritor Juan José Fernández Abella, que lle dedicou un poema ao dolmen na súa menhir. Tiña 2 metros de altura, pero é que aos lados, na terceira fotografía, esas pedras que está facendo de muro era a parte que faltaba, porque se completaban. E tamén temos a don Ramón, como no, na Pedra das Cabras. Perdemos o petróglifo de Axeitos, pero temos un moi semellante en Figueirido. Sobre la eterna noche del pasado se abre la eterna noche del mañana. Quedémonos sempre. Alguén estuvo antes que ti e tú estás agora. Vamos á literatura. Ribeira está presente tamén nos textos de Ramón del Valle Inclán. É algo que temos que recordar no Barbanza e sentirnos orgullosos. Non solamente está o Salnés, non solamente está Santiago, non solamente está Pontevedra, non solamente está Madrid. Na Sonata do Otoño, Memorias do Marqués de Bradomín, e na versión teatral desa novela, que se titula El Marqués de Bradomín con arqueos románticos, temos referencias explícitas a cousas que nos son de aquí. Vamos a ver un extracto literario que non nos ven mal. Don Juan Manuel é un diálogo que ten lugar na horta da señora dun pazo, vale, doña María. Entonces, está don Juan Manuel, está a dama, ven o seu primo, o marqués de Bradomín. Don Juan Manuel: Ya sabes que desde hace 3 siglos es privilegio de los marqueses de Bradomín ser recibidos con palio en las feligresías de San Rosendo de Lantaño, de San Rosendo de Lantañón, Santa Baia de Cristamilde y San Miguel de Deiro. Los tres curatos son de presentación de tu casa. ¿Me equivoco, sobrino? La dama: No le pregunte usted, es un dolor, pero el último marqués de Bradomín no sabe una palabra de esas cosas. Don Juan Manuel: Eso lo sabe, debe saberlo. La dama: Estoy segura de que ni siquiera conoce el origen de la casa de Bradomín. Don Juan Manuel: No hagas caso, tu prima quiere indignarte. La dama: Supiera al menos cómo se compone el blasón de la noble casa de los Montenegro. Don Juan Manuel: Eso lo saben los niños más pequeños. El marqués de Bradomín: Como que es el más ilustre de los linajes españoles. Don Juan Manuel: E ahora xa empezamos con este escudo que está no centro. Españoles y tudescos, sobrino, los Montenegro de Galicia descendemos de una emperatriz alemana. Es el único blasón español que lleva metal sobre metal, espuelas de oro en campo de plata. El linaje de Bradomín también es muy antiguo, pero de entre todos los de tu casa, el marquesado de San Miguel, condado de Barbanzón y señorío de Padín, el más antiguo y esclarecido es el señorío. Se remonta hasta don Roldán, uno de los 12 pares de Francia. Don Roldán, ya sabéis que non murió en Roncesvalles, como dice la historia. El marqués de Bradomín: Yo confieso que no lo sabía. La dama: Sí, señor. El marqués de Bradomín: Ah, tú lo sabrás, tú lo sabías. Es sin duda un secreto de familia. La dama: Naturalmente. Don Juan Manuel: Como yo también desciendo de don Roldán, por eso conozco esas cosas. Don Roldán pudo salvarse y en una barca llegó hasta la isla de Sálvora y, atraído por una sirena, naufragó en aquella playa. Y tuvo de la sirena un hijo que, por serlo de don Roldán, se llamó Padín, como paladín, como príncipe. Y viene a ser lo mismo que paladín. Ahí tienes por qué una sirena abraza y sostiene tu escudo en la iglesia del Antañón, puesto que tienes la manía de leer, en el pazo te daré un libro antiguo, pero de letra grande y clara, donde todas estas historias se cuentan muy por lo largo. Ese libro é a descripción do Reino de Galicia do licenciado internacional, pero que ademais vostedes como ribeirenses deberían estar máis contentos porque ese escudo do centro é o escudo do Marquesado de Bradomín, que era unha invención literaria, unha ficción literaria, pero desde o ano 1981 é un título real porque se creou por Real Acordo. Fíjense vostedes que teño dous escudos. Tamén teñen o do Marquesado de Bradomín. Romance de Lobos, e aí o que temos é a Mar de Curruedo, la Mar de Curruedo. Romance de Lobos, xa se lembro a vostedes que é unha das grandes comedias bárbaras de Valle Inclán, unha das grandes narracións de Valle Inclán que teñen lugar en Galicia. Isto de que Valle Inclán non escribía en Galicia, ou, vale? Hoxe en día se dice como Torrente, como Cela, como Cunqueiro, como Blanco Amor, expresións, escritores galegos en expresión castelá. Vale? Vamos a este estrato, aproveitando tamén que temos un dibuxiño no museo, bueno, un dibuxiño, unha colección de preciosidades de aguatintas de Regueira, outro artista de Ribeira tamén, e entonces temos: A lo largo de la playa bajan tres negras figuras. Sobre sus hombros se alarga un palo, que allá en su extremo parece levantar hacia arriba la luna de dos cuernos, la dentadura de una vieja. Las tres figuras negras van delante del caballero, que de tiempo en tiempo se detienen y sobre las olas crestadas de espuma alargan sus varales, y los dientes de bruja que se abren al extremo desaparecen sepultados en el mar. El caballero posa entre aquellas figuras que asombradas se reconocen. Son tres mendigos que en las noches de resaca catean por la playa buscando los tesoros de un naufragio. El viejo Linajudo también reconoce aquellas sombras. El morcego, la coima y un loco que se llama Fuso Negro. El caballero: ¿qué trasgo, qué bruja os ha convocado acá? Fuso Negro: la luna. La mujer del morcego: buscamos tesoros de una gran nave que venía no se sabe de dónde. El morcego: un gran bergantín que naufragó en la mar de Currubedo. La mujer del morcego: pudiera suceder que las olas tuviesen más caridad que algunos corazones y esta noche nos arrojasen alguna cosa, remedio de nuestra pobreza. El caballero: las olas no tienen caridad. La mujer del morcego: para muchos la tuvieron. El morcego: y no hay otra playa como esta, a donde saltan tantas tablas de navíos. Logo nos dice que os criados comentan en voz baixa, graves, o sea, serios, lentos, reunidos arredor dunha cesta chea de mazorcas e as bolles supersticiosas escóitase na oscuridade, porque o cabaleiro tolea ao ver que os seus fillos lle rouban a herdanza en vida. Son esos últimos linajes que acaban os pazos saqueados antes de que morreran os señores, vale? Entonces vai paseando de día e de noite polo pazo ao largo. Entonces, Andreíña, e así está de día e de noche, la recogida. No descansa. Don Galán ya tendrá su descanso y que luego será la recogida para siempre. El rapaz de las vacas. No escucha ninguna voz. Andreíña, ya escuchará la de nuestro señor. La recogida. Esa todos los nacidos la escuchamos. Andreíña, es más fuerte que el huracán. El rapaz de las vacas. Y más que el brouar de la mar. La recogida. Esta noche no dejó de oírse la mar de Corrubedo. La reloba. Dicen que se oye en la redondez de 15 leguas. E o están dicindo os personajes que están situados no Salnés. E se escucha a 15 leguas, vale? É dicir, temos de novo outra localización conocida por don Ramón de Valle Inclán e incorporada aos seus textos. Mi hermana Antonia, un relato que fai pouquiño tempo levamos nós ao galego, hai unha edición en galego xa Mi hermana Antonia. De que trata Mi hermana Antonia? Pois dun seminarista de Bretal que vai a estudiar. Pero claro, o mocerío descubre que hai unha rapaza que mira así polas ventanas, está a facer platerías, e o que intenta é enamorala. É seminarista, pois a quen lle pide que o axude é o demo. Vale? Quen é? Máximo Bretal. Que nos dice Valle Inclán en este texto literario? Bretal es un caserío na montaña cerca de Santiago. Los viejos llevan allí montera picuda y sayo de estameña. Las viejas irán en los establos por ser más abrigados que las casas, y el sacristán pone escuela en el atrio de la iglesia. Máximo Bretal ya tenía órdenes menores, é dicir, xa estaba avanzando para o diácono, era seminarista, pero avanzaba ben. Cuando entró en nuestra casa para ser mi pasante de gramática latina. A mi madre se lo había recomendado como una obra de caridad el cura de Bretal. Vino una vieja con cofia a darle las gracias y trajo un regalo, y trajo de regalo un azafate de manzanas reinetas. En una de aquellas manzanas dijeron después que debía estar el hechizo que hechizó a mi hermana Antonia. Bueno, un tema de maxia, superstición, o que nos importa. Volve a recuperar Bretal, en este caso un personaje como Máximo Bretal. Seguimos con Bretal, outro relato logo incorporado ao libro Luces de Bohemia. Si se dan conta, están nos textos principales de Valle Inclán de carácter galego. Mi bisabuelo, 1914. Como se titula o libro donde se incorpora este relato? Jardín umbrío, historias de santos, de almas en pena, de duendes y ladrones. E quen aparece alí? Un vello que pide xusticia, que se chama Serenín de Bretal. Chega don Juan Montenegro, o bisabuelo, para facer xusticia. Como vai a facela? Quer matar ao escribano no camiño, porque os paisanos non saben ler as escrituras e o que fai o escribano é quedarse cas propiedades. Lle pide que os axude, entre eles Xeremín de Bretal, e se fai xusticia, como ven vostedes, pois disparando con esa escopeta ao lado dunha representación do menhir que xa non é menhir, que xa non existe, que decíamos que estaba no Monte dos Tocos en Campelos, unha ilustración de Aito Picallo. Todos se apartaron y el ciego quedó en medio del camino con la cabeza descubierta. La calva dorada bajó al sol poniente. Se llamaba Severín de Bretal y su madre una labriega de 100 años, Águeda la del Monte. Esta mujer fue ama de cría de mi bisabuelo, quien le guardaba amor tan grande que algunas veces cuando andaba de cacería se acercaba a visitarla y se sentaba bajo el emparrado a merendar en su compañía una cunca de leche cuajada. Don Manuel Bermúdez, amparado en una sombra del camino silencioso y adusto, escuchaba la querella de Serenín de Bretal. E despois é cando dispara. Outro texto principal de Valle Inclán, Divinas Palabras, tragicomedia da aldea, escrita na Merced. De novo, o rubedo como sinónimo de bravura, de mar bravo, pero tamén utilizado como expresión de que terrible, que medo si se enfada. Ponse como a mar de Corrubedo. Esta expresión que temos nós, vale? E como saben vostedes, hai dúas cuñadas que viven levando un rapaz con hidrocefalia, un rapaz que ten unha deficiencia, levándolo a polas romerías nun carromato. E o rapaz dá pena, e entonces elas viven das esmolas que le dan ao rapaz. Pero unha delas se pasa de lista, de despistada, e dice, vou facer máis gracioso ao rapaz. Entón o emborracha. Pero claro, emborracha tanto que o rapaz morre. Un coma etílico se supone, non? Entonces ten que deixar ao rapaz a outra cuñada pola noite, para que non se entere. Como tal, morreu estando frío. E entonces entramos en este extracto. Simoniña, que é unha das fillas da cuñada, como morreu o rapaz, dice: ya se fue el sol de nuestra puerta, ya se acabó el bien de nuestra casa. Ay, que se fue de este mundo sin mirar por nós. Pedro Bailo, o marido de unha delas, corresponde dar aviso a mi hermana Marica, Marigaira, que la rapaza se llegue por su puerta al ser de mañana. Simoniña, madre del Señor, como mi tía se va a poner de remontada, la mar de Corrubedo. Marigaira, tú no le hablas palabra, la dejas el carretón a la puerta y con la misma te caminas. É dicir, a esa expresión que temos nós, mi madre, aquí se vai a montar, la mar de Corrubedo. Por cierto, don Ramón de Valle Inclán sempre utiliza en femenino la mar de Corrubedo. Claro. Las mujeres de Sálvora, tragedia griega. Bueno, en este caso foi estudiada pola Universidade de Santiago e publicada pola súa directora, pola cátedra Valle Inclán, Margarita Santos Zas. Por certo, unha persona que tamén se move por este ámbito. Que eu sepa, tamén toda a súa vida en Urbea, Coruña. E temos as heroínas de las mujeres de Sálvora, que Valle Inclán lle chama la tragedia griega. Don Ramón de Valle Inclán, cando creía que un texto épico, dicir, que un texto heroico, era moi bo literariamente, lle incluía a palabra tragedia. E era unha expresión que copiou de Aristóteles, ni máis ni menos, vén do mundo grecorromano. Tragedia, como que iba a ser unha obra de especial calidade, de especial dramatismo, pero de carácter épico. Vamos. gran epopeya do pobo vasco. El embrujado, tragedia de tierras del Salnés. El embrujado que é un peregrino que anda facendo meigallos. No, un peregrino que é pillo, colle unha pobre víctima muchacha que non sabe o que é a sexualidade, que non son os afectos e o que fai é abusar dela. E eso crea todo un drama. Entonces, tragedia de tierras del Salnés. E escribía esto, que non sabemos por que non se acabou, ou porque se lle atragantaba o texto, ou porque non tuvo tempo, ou porque se cruzou con outro libro. Polo tipo de letra, Joaquín del Valle Inclán é especialista en eso, polo tipo de letra foi escrito efectivamente nos anos 20 e el foi quen localizou esta documentación e eu a traio aquí porque así como cito a xente que investiga Ramón del Valle Inclán, tamén digo que ás veces non cita as súas fontes. E isto non lo facilitou Joaquín del Valle Inclán fai moitos anos, tanto á Universidade como ao Museo da Pobra. Por lo tanto, hai que facer xusticia a quen encontrou o dato. En El Sol, un diario de Madrid, do 14 de xaneiro de 1921, como vemos días despois do naufraxio, porque foi o 2 de xaneiro, nos dice la catástrofe de Santa Isabel, llegada del señor Valle Inclán. Ha llegado a Santa Eugenia de Ribera el escritor don Ramón María del Valle Inclán con objeto de recoger impresiones directas de la catástrofe ocurrida al vapor Santa Isabel. El señor Valle Inclán publicará esas impresiones en unha serie de artículos, é dicir, el tiña intención de publicar colaboracións xornalísticas sobre o Santa Isabel. Por que non chegou a facelo? Pois non o sabemos moi exactamente. Probablemente por esos cambios de domicilio da Merced a Villa Eugenia con viaxe intermedio a Madrid, por ocuparse dun cargo, non o sabemos. Deixou borradores sin acabar. Borradores sin acabar, sin embargo, son moi importantes para a xente que estudia literatura, porque son borradores con tachaduras, borradores con cambio de texto, borradores nos que o autor duda, vale? Eso é moi importante para nós. Isto tamén vén a conto, porque aquí nos dice que chegou a Santa Eugenia de Ribeira o día 14 de enero. No, chegou antes, eso cando se publica en Madrid. As noticias van e veñen por cartas ou por telégrafo naquela época. É dicir, xa estaba en Ribeira. O día 11, Rey Alvite, un xornalista de Santiago, escribe unha das súas colaboracións para Faro de Vigo. E nos dice algo máis, porque o Diario de Madrid simplemente nos dice que publicará esas impresiones en unha serie de artículos. Rey Alvite faille o envite, probablemente para escribir ese libro que non acabou escrito, porque nos concreta así. Hace 2 días nos conducía a la Puebla al ilustre literato don Ramón del Valle Inclán y a mí, el aristócrata señor del Caramiñal, con quien charlaríamos con todo el entusiasmo que nos inspira la gloriosa obra literaria suya, pidiéndole que la magistralísima pluma que maneja reflejase en vívidas cuartillas la magnitud del dolor producido por tal catástrofe marítima. Confiamos que tal impresión, después de apreciar los horrores que ante sus ojos hemos puesto nosotros con varias de las fotografías sacadas por Casado, el periodista gráfico de Galicia, saldrán vibrante y estupenda, como obra del gran maestro. Ben, quedou en cuartillas, pero lle fixo caso a Rey Alvite. Aí teñen vostedes o que sería tragedia griega, probablemente despois don Ramón matizaría, porque puxo o nombre, recorden vostedes, Tragedia por Aristóteles, porque é unha obra moi épica e importante. E así como traduxemos tragedia pastoril, tragedia de tierra de Salnés, esta, Margarita Santos Zas cree que sería la tragedia de tierras del Barbanza, ou tragedia del Barbanzo, vale? É un borrador. Bueno, e teñen a letra de don Ramón, esa letra nerviosa, a veces con falta de ortografías, sempre sin acentuar e a veces con palabras cortadas, porque sei como escriben os autores. Logo se páxina 21. Pero generalmente cometen faltas de ortografía, non puntúan, porque van a puntuar? Porque a cabeza vai moi rápido, e se me poño a puntuar e paro, se me vai ir a idea, vale? Fíjense, las mujeres de Sálvora, la tragedia griega. Bueno, pues en esta página o que nos diría es, estos son los náufragos, estos son. Preguntamos porque andamos por saber de allegados nuestros. Mi hijo, ninguno de vosotros me reconoce, soy ciega, los bultos veo, no estás, mi rey? Porque lle faltaría a interrogación, vale? É dicir, Ribeira está moi presente na obra de Valle Inclán, pero porque Ribeira pateou e viveu moito tanto as andainas do seu abuelo como do seu pai, Ramón del Valle Bermúdez, como Ramón de Valle Inclán. Quedámonos ca idea. Era conocida xa desde os seus devanceiros, pois desde 1820 e tantos nos consta xa que o seu abuelo estaba en Calveira, bueno, colle o barco para ir ao Xivires de Calveira, pero sabemos que o seu pai recorre o Barbanza enteiro e é o descubridor do dolmen de Axeitos en 1866 e dos menhires das Petrofitas de Balteiro na mesma data, e que o autor, logo famoso, seguindo os pasos do seu pai, fai excursións. En ese momento xa hai cámara fotográfica que podemos sacar ao exterior, por eso temos a suerte de ter a fotografías ás localizacións de Ribeira nas obras principales de carácter galego de Valle Inclán. Non son todas, tiña que sintetizar, e aínda creo que me estendín demais, pero non son todas as referencias. E teñen vostedes, aparte do escudo de Ribeira, o escudo do Marquesado de Bradomín, ca xerea de Sálvora, tal e como describe Valle Inclán. E finalmente, a tula. A tula era unha goleta que se construyó no Ferrol, cara ao ano 1876, 78. A tula tuvo porto na Pobra e a finais de século se vendeu a Ribeira, aos Colomer. Estos cuadros se chaman retratos, porque realmente o que facían eran retratos dos barcos, eran barcos moi importantes. Este retrato se conservaba na Pobra, foi vendido por desgracia a un anticuario sin consultar co Concello da Pobra e se perdiu. E hai outro que xa comentarei logo ás autoridades municipales, porque en Ribeira tedes outro cuadro da Tula na casa de Cosaca. Sí, que non, non. Porque lle perteneceu aos seus antepasados. Ah, vale. Ben, a tula aparece nun dos libros da Guerra Carlista, pero é situado como de Valle Inclán no País Vasco. Lembren vostedes que Valle Inclán selecciona e crea un mundo distinto, un mundo artístico, a ficción, vale? A tula aparece nas guerras carlistas, perdón, no País Vasco, en Navarra. Falábamos de escudos. A tula foi o barco que se reproduxo no escudo de Ribeira cando se crean os concellos constitucionales a mediados do século XIX e os concellos non tiñan escudos. A tula era un barco, polo visto, e polo que vemos, dun pabellón precioso, cando andaba pola ría, e o Concello de Ribeira seleccionou a tula para que figurase como seu escudo municipal. Ese é o barco que serviu para crear o escudo da súa poboación. Vou a concluir, sabendo que me estendín un pouco demais, porque dentro do museo se conserva, tamén o recorda Filocha Gasset, antepasada de Gasset Chinchilla. Morreu aínda non fai un ano, era a última propietaria da Torre de Xunqueiras, e antes de morrer deixou varios recordos, entre elas a original da fotografía de Valle Inclán ao Dolmen de Axeitos. Deixounos un libro manuscrito e unha caricatura feita polo seu pai, Ramón Gasset. E nos conta Ramón Gasset, cando foi a facer esa excursión, como se facía naquela época, levantou un diario ou unha memoria. Entonces nos interesa porque nos vamos a enterar máis no contexto desta fotografía. Vamos a valorar un pouquiño máis incluso. Don Ramón na actualidad. La fotografía representa un dolmen. Sobre el dolmen, don Ramón de Valle Inclán y sus amigos. Estos amigos son el escritor Santiago García Martí, el boticario Santiago Castelo Tato, Tato Castelo, que es el del sombrero de paja, y en pie, en último término, el que suscribe estas líneas. Lembren. O pai de Filocha Gasset, Ramón Gasset. Todos los cuatro unidos por el dulce vínculo del mar y de la tierra, pues todos somos naturales de este país anfibio que es la ría de Arosa, la Roche Bay de los ingleses, el alcaloide de todos los mares que tan pronto consigue oros y azules mediterráneos como platas y gasas atlánticas, mar donde se concita la gracia de la ondina y la gravedad cetácea de la ballena, porque daquela tiñamos ballenas todavía na ría. La fotografía tiene su fecha, no la recuerdo exacta, pero ya que el fondo de este comentario es una cuestión de tiempo, sí diré que ya los asuntos de España no andaban bien y en consecuencia don Ramón andaba preocupado. Ya no había Constitución de Cánovas, ni las garantías consiguientes, ni la publicidad del comentario, lo que hacía que los de don Ramón, con gran escándalo, fuesen más frecuentes y rotundos que nunca. A ver quen lle levaba a contraria a Valle Inclán. Si me levas a contraria, vou facer un escándalo maior, ou unha declaración maior. Polo texto, como se dan conta, ya non hai garantías constitucionales. Estamos entrando na dictadura de Miguel Primo de Rivera, vale? A final do reinado de Alfonso XIII. Todo esto me lo trae a la memoria al ver en estos últimos meses presentarse na pantalla de la actualidad con una respetuosa intención la figura y la obra de Valle Inclán. ¿Por qué esa actualidad, Valle Inclán? Pero ¿por qué esa actualidad? Valle Inclán no está solo en el presente de España, también es actual, por ejemplo, Santo Tomás de Aquino, y Santo Tomás de Aquino niega el tiempo como esencia de la medida de las cosas. Esto me hace sospechar que la actualidad y las personas y cosas actuales no hay que referirlas solo al tiempo. Las personas van más allá del tiempo presente que la actualidad. Otras esencias habrá detrás de ellas. Así hoy, por ejemplo, es actual con ellos Aristóteles y su palabra, Platón y su república, y San Agustín y su ciudad de Dios, y Maquiavelo y su príncipe, y Suárez, sobre todo Suárez. Ese día en que los jesuitas han decidido reclamar y asegurar el primero de su vuelta a España, y Mariana con su historia, y Gracián y Saavedra Fajardo, y Jovellanos, víctima de todos, y Cánovas y la generación del 98. ¿Qué misterio es este de la actualidad? Pero antes de que el lector me diga, como el clásico metafísico estás, y de que por sí mismo se dé la respuesta, prefiero volverme al estrecho campo de la fotografía. Había flanqueando al dolmen y a cierta distancia dos piedras con grabados de ciervos o renos. Triángulo sagrado, afirmó Ramón. Todos nos pausamos y les escuchamos devotos. Aquí, sin duda, estuvo la hora de los sacrificios humanos, que son los ruines sacrificios. Todos los demás sacrificios son simbólicos. La conversación de don Ramón fue interrumpida por la presencia de una mujer que recogía pico, panasco, de los pinos para calentar el horno y cocer el pan. Alguien le preguntó, curioso de la respuesta: Estas piedras deben de llevar aquí muchos años, señora. Ay, señor, contestó la mozuruca, dicen que están ahí desde antes de que viniera Dios al mundo. Esas palabras provocaron la admiración de Valle Inclán. Exactísimo, dijo. La venida de Cristo fue eso, superar por la caridad el inútil y cruento sacrificio de los hombres. Y la lucha sigue en pie, Cristo y el anticristo. Y don Ramón, blandiendo con su único brazo el bastón de estoque, echó a andar como para presentar al anticristo un singular desafío. Bueno, pois con este texto, no fondo tamén literario, Ramón Gasset non era só irmán escritor, pero bueno, como xornalista tamén, como se ve, tiña dotes, pois con este contexto que creo que non conocía da fotografía. Xa sabemos que había dúas pedras con grabados, eu estaba dicindo que era unha, xa sabemos que para a señora pois era unha pedra milenaria, xa sabemos que por tradición lle chamaban a cova dos mouros, a casa dos mouros, e que ao petroglifo lle chamaban a pedra do gato. Pois concluyo, non me enredo máis. Espero non ter sido moi pesado e se tivesen algunha pregunta, pois aquí estamos. Aquí Santos. Sí, Santos. Quiero felicitarte por tu conferencia, que fue muy ilustrativa, muy completa y que nos llena de satisfacción a los barbanzanos saber que don Ramón no quedaba solitario en la Pobra, sino también que compartía las tierras del Barbanza. Quiero comentarte un pequeño error que he detectado y que está a mi izquierda, el mayor experto en el accidente del Santa Isabel y una de las bisnietas de las heroínas, que el apellido de la... ¿Eh? Sí, tenía 4 años cuando nos echó el Marqués de Otero. Bueno, nosotros no. En la isla de Sado. No. Simplemente decirte que el apellido de doña Cipriana no es Ocejo, es Oujo. Como el mío, Sí. pero yo no tengo nada que ver con ella. Ahí está la bisnieta que puede contarte de ella todo lo que quiera. El problema fue teclear rápido. Pero sí, Por lo demás, sí, eso sí. te El apellido, felicito de el verdad. apellido es Oujo, obviamente. Te felicito de verdad y fue un acierto que el nuevo cronista oficial de Ribeira, recién estrenado, te trajera a darnos esta charla tan ilustrativa. E había un dicho que dicía: ¿dónde vas diciendo carne con esa vela encendida? Vou buscando Santa Isabel que se encontra no mar perdido. Ah, pois despois copiocho, que estou pillando esas estou recopilando todos os hitos populares e además se están perdendo. ¿Dónde vas diciendo carne con esa vela encendida? Vou buscando Santa Isabel que se encontra no mar perdido. El Santa Isabel de España, pobre. Es una fuente. El padre era primo de una de las de Santos. Ah, sí. El era outra. Quise poner a las 4, además, porque generalmente se pone a las 3, porque las tres fueron a Vigo al estudio de Casao y otra se quedó, pues, con la gente como fuera. Entonces, en esta aparecen las 4, pero luego la postal que se edita aparecen 3. Sí. Pero bueno, por José María sabía que eran 4 y además se les ve con Tres según la dorna y otra la otra. En las dornas iban tres. Y En una de las dornas, en la otra iba la en otra. una dorna y tres señoras en... Mi bisabuelo también iba. Sí. Mi bisabuelo también. Sí. Que de hecho cogieron un cura y le dice: ay, gracias a Dios, mi curiña, gracias a Dios que se salvou. Gracias a Dios, coño, gracias a mis manos, que ese día. Sí, porque morreron ademais a noite do primeiro ao segundo de xaneiro. Vamos, sí. Dios andaba un pouco de Navidad. Moi ben. Algunha pregunta máis? Invitavos a, si poden, os que non o conozcan, a visitar o Museo Valle Inclán da Pobra do Caramiñal, porque a verdade é que merece a pena. Aínda que, bueno, el é o director. Eu creo que máis da mitad do museo é del, pero bueno. Eu o que lles invito é que no Barbanza perdamos ese complexo que non había na época de cando este señor era consellero. O rei Mando, Carlos Bayón publicaba, Carlos Bayón publicaba e outras voces do Barbanza publicaban, porque é verdad que levamos máis de 2 décadas en que o Salnés está monopolizando unha figura e traicionando a biografía e a literatura desa figura. Porque creo que ninguno do Barbanza discutimos quen lle cambiaba os pañales, nin onde se botaban unha vez que estaban sucios. O que discutimos é onde escribeu, porque estamos falando dun escritor. E, home, de adolescente se foi para Pontevedra, e logo para Santiago, e logo se foi para Madrid, e logo para Cambados, e para Pobra, e para México. Si non, como defines un estilo internacional se non viaxas? Me explico? E en Vilanova, e en Vilaxoán. Claro, pero digamos que hubo un retroceso dos investigadores, ou un complexo dos investigadores por recuperar todo esto de Valle Inclán, problemas familiares. Se casa, perdón, o pai de Valle Inclán se casa primeiro cunha tía e logo cunha sobriña. Valle Inclán nace dese segundo matrimonio. O pai de Valle Inclán, igual que o seu abuelo, era liberal e republicano. Ten problemas en la Pobra, porque na Pobra foi concelleiro en dúas legislaturas, ten problemas, acaba con incidentes físicos incluso no concello, e cruza a donde? A donde está a súa muller. A súa muller estaba en Vilanova, el estaba na Pobra. E entonces que fai en Vilanova? Quedarse quieto? No. Sigue dedicándose á política. E a quen lle quita a alcaldía? Ao seu sogro, monárquico e conservador. Vale? Logo, o que dixen antes é certo. O pai está na Pobra e non sempre está en Vilanova, máis ben non está nunca. O sabemos polas cartas que lle dedica Murguía. É dicir, son esos matrimonios para amarrar propiedades. E se non fose pouco, tamén está en Santiago de Compostela, porque atopamos censado na rúa de San Pedro, ca aventura do ferrocarril. Entonces todo esto tuvo que crear problemas de herdanza, tuvo que crear problemas de malos entendidos e, obviamente, eso non queda por escrito, eso son discusións, a non ser que haya un testigo, vale? Ramón de Valle Inclán, que nace o 28 de outubro de 1866 en Vilanova e é bautizado en Calvo, a falta de registro civil a partida de nacimento, igual que con Cervantes, fai un problema a todos nós e a todos os da súa época. A partir do ano 1910, de momento, é o que temos localizado, a partir de 1910, e non sabemos por qué renega de Vilanova públicamente. Porque en toda a prensa de Argentina, de México, de Galicia, de Madrid, de Euskadi e de Cataluña, e os cito porque tiñan periódicos propios polos regionalismos, dice que el é o señor do Caramiñal e que naceu na Pobra do Deán. Claro, temos un problema, o que naceu na Pobra do Deán foi o seu pai, e foi bautizado alí. Pero que está utilizando? Que todos firman como Ramón del Valle ou Ramón Valle Inclán. Non pon Peña, nin pon Bermúdez. Ahora, eso forma parte do personaje, ten máis cousas, obviamente. Estamos no mismo. Mira, que Picasso é máis importante? O que estaba en Andalucía ou o de Francia? Trascendeu o de Francia, pero non era francés. Vale? El creou un personaje. De ficción. Entonces temos a identidade oficial que temos todos nós, un carné de identidade, un pasaporte. E logo ten a ficción literaria. Estábamos estos días que estuvemos organizando a exposición que se inaugurou en Madrid, fai unha semana, aínda vamos o 31 a dar unha conferencia sobre Valle alí, o 30, perdón, o 31. E estábamos aquí entre Valle Inclán e mais eu contabilizando así de memoria documentos nos que se declara dun lado ou de outro. Queres algún chiste? Hai 13 documentos oficiales. Vilanova de Arousa e 13 documentos oficiales. Puebla de León. Hasta eso complicado. Porque ten un pasaporte de guerra para ir a Francia que dice que é natural da Pobra do Caramiñal e lo firma. Pero logo ten un pasaporte para ir a Roma e di que é de Vilanova e lo firma. Entonces é unha persona que inventou un personaje. Vale? A ver, hai que ter en conta que estamos con... Así como Cela se fixo famoso, perdón por la expresión, por ser un puerco socialmente, e nadie lle quita a parte literaria, pero personalmente era unha persona desagradable e prepotente. Valle Inclán ao contrario. Valle Inclán é de novo un gran escritor, pero fixo unha aventura de vivir distinta. Soy de señor de Caramiñal, nací en el medio de la ría, e ahora che respondo. É dicir, por qué en el medio de la ría? Porque yo soy como Moisés, salvado de las aguas. Soy grande, soy un héroe. Y entonces en El pasajero, poemario que escribe en la Merced en 1919, como dice él, mirando desde la galería la ría, dice que la noche de octubre, entre golpes de mar y lluvia, nace en medio de la ría. ¿Vale? Eso es la noche de octubre, dentro del pasajero. E entonces a nivel popular que quedou? O papel de Vilanova, o papel da Pobra, e ao carajo. El lo dice nun poema, nació en medio de la ría. Entonces, eso que quedou a nivel popular. Vale? Pero volvemos ao mismo. Estamos con un persoeiro tan grande e Galicia, nos damos conta cando salimos afora. Cando inauguramos esta exposición en Madrid, por poñer un exemplo, levábamos máis de 15 anos planteando á Xunta e non contestou. E non soy sospechoso yo de estar en contra da Xunta, vale? E non contestou ao proxecto. E como eso a tantas cousas. E a Comunidade de Madrid, que é do mismo partido, invierte, te propone hacer más, convoca a todos los medios nacionales e internacionales, y hacemos un programa de cine, y hacemos un programa de teatro, y hacemos un programa de conferencias para ampliar la presencia de Valle Inclán en Madrid, y vamos a señalar la ruta en Madrid. Hai un problema, a mentalidade do minifundio frente á mentalidade do que dicía Gasset, Ortega y Gasset, Madrid é o crisol das Españas. Todos os que estamos na periferia vamos a ir algún día. E parece que damos oportunidades que o propio país. Parece que damos oportunidades que o propio terra. Entonces, Valle Inclán non se quiso vincular ni a unos ni a outros. Era famoso. Tamén hai unha cuestión. Hai un grupo de amigos de Vilanova que dice que don Ramón non naceu no Cantillo, sino que naceu na casa dos balcóns. E como dicimos nosotros, perdón por la expresión, ir al carajo. Dejasteis de pelearos entre pueblos y ahora estáis entre castros, de una calle para otra, y hay 25 metros de diferencia. E realmente por tradición a familia Valle Inclán e é unha casa refeita a finales do século XIX. Vale? A madriña da miña nai viveu nesa casa e os fillos e un dos fillos da madriña da miña nai viveu nesa casa. Esa casa, segundo o archivo municipal de Vilanova, foi tirada e feita de novo en 1890. Valle Inclán xa levaba máis de 30 anos no mundo. Pero estamos no de sempre. E vou poñer un exemplo e xa acabo, porque a veces son predicador pola teima de ver que no Barbanza se puso á defensiva, cando a Barbanza, xunto con Santiago de Compostela e o Salnés, deberíamos estar a nivel internacional. Estamos falando do mellor autor de teatro do século XX en Europa. E estamos falando do mellor artista do modernismo a nivel mundial. Cantos idiomas se traduxo? Que sepamos a 35. Edicións, cantas tes registradas? É máis de 1000 edicións. Xa en vida hai moitísimas edicións. Valle Inclán foi un eterno traballador, esto de que se dedicaba a la galletita e a la tertulia, todos temos unha... Aquí me veo meu amigo Tato. Todos estamos algún día na terraza tomando un café con un carajillo ou cunha galleta, pero eso é un descanso. Valle Inclán foi un tremendo traballador e refai e reescribe os seus libros continuamente. E hoxe en día, como vedes polo que está publicándose, incluso deixou moito inédito. E logo dou miles de conferencias. E fixo moitísimos viaxes invitados por gobernos. E foi cronista de guerra na Primeira Guerra Mundial. E foi profesor na Escuela de Bellas Artes de Madrid, foi director da Real Academia de España en Roma, foi conservador de Patrimonio Nacional en Aranjuez, foi un gran traballador. Vale. Poño un exemplo para ver se os galegos espabilamos. Miguel de Unamuno nace en Bilbao. E os de Bilbao non impiden que os demais falen e traballen de Miguel de Unamuno e o reivindiquen. Saben vostedes onde está a casa de Miguel, a casa museo de Miguel de Unamuno? En Salamanca, porque aí traballou, non está en Bilbao. Saben vostedes onde está a casa museo de Rosalía de Castro? Donde morreu, non donde naceu. Donde naceu está tirada, sería o parking da plaza de Vigo. Entonces, aquí o que temos é un xogo perverso. Durante moitos anos, alguén medrou ou alguén quixo facerse máis importante enfrentando a localidades e unha comarca dou un paso para atrás. E non debería ser un paso para atrás, porque don Ramón León Valle Inclán o dixo claramente. Dixo igual que Cervantes: uno no es donde nace, sino donde pace. O dixo igual que Cervantes. Co cual, temos Jesucristo para todas as parroquias, porque é igual de importante. E perdón por extenderme, pero me preguntaste onde nace. Mañán pechamos o ciclo con unha charla sobre Xosé Ramón Barreiro ás 7 da tarde, o insigne historiador contemporáneo nacido en Ribeira, e do que se cumplen 90 anos o próximo 2 de diciembre do seu nacemento. E a quen debo agradecer as cartas de Murguía, perdón, de Valle Bermúdez con Murguía. Sendo el presidente da Real Academia Galega, me deixou localizar e consultar e fotografiar as cartas que logo foron publicadas por máis xente, vale, pero no seu momento había, bueno, poño un exemplo, Joaquín de Valle Inclán, cando publica as cartas de Valle Bermúdez a Murguía, pois publica en torno ás 15, 18, logo a Xeitos publicou casi unhas 30, é dicir, bueno, gracias a Barreiro. Unha biblioteca de 33.000 libros, casi todos do século XVIII e XIX. Está en dous pisos da Coruña. O sea que envidia.